Walaqad ataina Dawud ini bener ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Dawud minna fadla. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahul hadid. An'amal sabiqati wa qaddir fis sarti wa'malu sholihan. Inni bima ta'maluna basir. Walaqad ataina lan teman-teman maringi ingsun Dawud ing Nabi Dawud. Ya Nabi Dawud niku bapake Nabi Sulaiman. Minna sanging ingsun tak paringi fadlan ing anugerah, ing keutamaan atau keanugerahan. Maknane nubuatan tegese tak paringi kenabian, wa kitab lan tak paringi kitab. Kitab Zabur. Ya bener Zabur. Dawud Zabur, terus Taurat, Musa, Injil Isa. Aku primbon. Fadlan ing anugrahan, nubuatan tegese kenabian wa kitaban lan kitab. Wa qulna lan ngucap ingsun lan matur ingsun lan dawuh ingsun ton ditano ingsun ya jibalu he gunung. Awibi baturono sira to balio sira manane baturono sira irji tegese balio sira. Mahu sertane Dawud bitasbihi lan maca tasbih. Terus saking rahmati Nabi Dawud niku gununge kan baturi maca tasbih. Wa tayran manuk binasbi klan kaat nasabno atfan krana ngatafno ala mahalil jibal ing atase mahalil lafat jibal. Wa da'una tegese ngundang ingsun utawa ngongkon ingsun ha ing toer tak kongkon tusabbihu ing maca tasbih apa toer mahu sertane Dawud. Di gunung manuk kon baturi maca tasbih Nabi Dawud. Wa alanna lahul hadid. Wa alanna lan lunakno ingsun. Gawe lembek ingsun, gawe lunak ingsun. Lalu maring Dawud ingsun gawe lembek al hadida ing wesi. Fakana mongko napa hadid fiyadihi ing dalem tangane Nabi Dawud iku kal ajine kaya dene adonan roti. Adonan roti utawa adonan kue. Terus wesi tak tekuk ngono kados napa? Adonan roti saking keramate Nabi Dawud. Atau mukjizate Nabi Dawud. Nabi Dawud kena khitab karena riyen zaman perang, zaman perebutan kekuasaan riyen perang lawan apa? Wa qatala Dawudu Jalut, berarti Musa sinten? Jalut. Aning sedune kelakuan ikmal nglakoni sira to gawe sira minggu saking hadid. Kowe gawe sabiqatin ing pira-pira rompi perang. Duruan tegese pira-pira rompi perang, rompi sing sangka besi. Sing nak dipedhang kena wesine, lan iku kudu wonten baju rompi. Digawe duruan hale pira-pira baju perang, to rompi perang kawamila kang sempurna. Ukuran sempurna iku ya juruha tegese iso narik, maksudnya iso nganggo. Ha ing duruan sapa lagi suha, sapa wong sing nganggo duruk alal ardi ing atase bumi. Mesti nganggo rompi besi tapi ya tetap fleksibel, bisa jalan, bisa perang, bisa menggerakkan tangan, gerakan kaki. Mergo didamel kados nopo. Roh rantai niku. Kolong-kolong rin. Gak tau ngipi ketemu Nabi Daud. Nah, repot. Ya ora langsung ya ora tau ngipi. Jadi gawene niku kados film-film gladiator gitu. Tapi mboten lebih napa lebih fleksibel lagi. Pokoknya nganggo rompi baju perang tapi tetap nopo fleksibel. Manane dia tetap bisa gerak. Waqaddir fisarti. Waqaddir lan gawe serasi sira. Fisarti ing dalam tenunane. Nasjid duru'i tegese ing dalam nenun utawa ngrangkai pira-pira baju perang. Kila den dawono lisoni iha kedhe wong sing gawe duruk pembuat baju perang apa sing diucapno sarrot tukang gawe no baju rompi perang. Ij'al tegese gawe sira hu ing ikilah napa jenenge ij'alhu fi khaisu tatana asabu khilahu. Ij'al tegese gawe sira hu ing ikilah darbun maksude baju perang mau ad-dar'a bihai sutatana sabu sekirane serasi apa khilabuhu apa napa bolongan-bolongane utawa lingkaran-lingkarane napa
Adar ku tadi baju perang. Wa amalulan nglakoni ya sira kabeh. Ala Dawud dari keluarga Dawud ma'ahu sertane Dawud yang nglakoni sholihan ing amal saleh. Ini sak temene ingsun bima kelan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh basirun iku zat sing mirsani. Fa ujazikum mongko males ingsun kum sira kabeh bihi lan mata amal. Wae singkat cerita Nabi Dawud itu tesih anak yang biasa, dia anak yang soleh, anak yang biasa. Ada raja dolim jenis raja apa? Jalut. Raja Jalut itu rival berarti Tolut. Singkat cerita Nabi di era itu, di rumah tenan era Nabi di era itu disuruh menghentikan kezaliman atau kekafiran sing dilakoni Jalut. Saya ulang lagi ya, menghentikan kezaliman maknanya kekafiran di era itu. Terus singkat cerita panglima perang itu dipimpin Tolut. Sing dadi nabi sing wahyu niku Daud. Masyhur. Nah, terus Nabi Daud itu sing wahyu niku dipandu pikiran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Daud. Nah karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok jadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, pokoknya terus dikeramatno, dimukjizatno, besi iku koyo napa? Adonan roti. Jadi gak perlu dipanasno terus dibentuk pas panas sing mboten kerepotan. Wah, ora sida ngaji nek Nabi kok amen ngono. Terus keramat iso gawe napa? Besi rambut besi. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak iku digawe napa? Khilakon digawe napa? Khilakon digawe kaya rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Niku Wahabi iku rapati seneng ngaji, wae. Senengane ngafirno wong tapi rapati seneng napa? Ngaji. Nah pangeran yo unik. Dadi pangeran niku nak mbok musyrikno ora gelem. Pangeran gawe makhluk sing sawangane iku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Tolut, Nabi Dawud. Iku di panglima perang jenis sinten? Tolut. Tolut iku disahno dadi pemimpin. Iku syaratnya iku kudu untuk tabut. Tabut iku peti sing isine iku bekas-bekase Nabi Musa. Ya, jadi kalau gue nyimpen untuk semuanya kali coba paham ya, cari ini larang ya. Sampai gue dapus kafe gitu. Pengono tenang ya. Sehingga ketika masyarakat itu takut, lalu otoritas Tolut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayata mulkihi ayat tiakumut tabut sing fihi sakinatum birrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaika. Iki rungono tenan. Berkira pati dadi Wahabi bang. Wahabi ku yo nabi tapi yo kadang ngerondok blotok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan syirik. Terus kita percaya makhluk itu enggak. Sehingga dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubahe Nabi sing dikekno sinten Uwas napa? Al-Qur'an. Seluruh dunia itu menyimpen baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa Nabi. Kecuali Wahabi. Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja. Itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu, menentang nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanya pun Said Muhammad itu fatwa boleh. Dalilnya adalah ketika Tolut disahkan sebagai panglima perang, itu diantara tandanya adalah inna ayata mulkihi ayat tiakumut tabut. Jadi Tolut untuk tabut itu peti itu isine sandalnya Nabi Musa oleh baqiyah sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa. Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora sirik.
Tapi kene iku kadung salah paham, kadung tukaran. Kene dituduh sirik mergo njaluk rambute Kanjeng Nabi, kene nganggep ora sirik, ya ora tau njaluk rambut. Iku kaya wong Wahabi ana wong donga ning wali jare iku sirik, donga njaluk wali. Kula muga mati didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai iku ngenyek. Kok saudarane njaluk kiai wong dongane ngene. Allahumma ighfir li sayyi ya Allah. Jadi guru kula ini jenengan sepuro ya Allah. Nak salah sepuro. Lem mayite dah deloke kok ado, dianggap jaluk kuburan, ngono Mas Wan. Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong dongane kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wae jet kesolehane iku ditaklek. Allahumma ya Allah ingkana muhsinan fazid fi ihsani. Nak guru kula apik, ya apike tambahi. Nak guru kula wong elek, eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi kok taklek? Kalau dia orang baik maka kafir. Nabi coba taklek. Apabila ora berarti mulane cara Abdul Qadir kabundut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau ndongakno, mau salat tok terus mirip. Mergo nek ndongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Memang ketua wali warane kalau mbakmu. Nah ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkara ini jaluk ning kuburan. Wong deloke kok ado, dadi amin-amin terus gagep jaluk ning kuburan. Padahal dongane iku dongakno manjit kan. Dadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas-blas gak sah. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama Raja Arab Saudi. Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepingin menghilangkan asar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan sak dunia. Orang kota Indonesia sak dunia, termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara nak sing riyen kan sing damel Samratul Raudhah niku namine Mbah Muhyiddin. Mbah Muhyiddin wadi Ibadah Wilasan. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari niku sing damel naskah di antara ya tentu di antara sing damel naskah napa Samratul Raudhah. Mbah Muhyiddin ya di Ibadah niku Lasem. Niku terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, orang-orang alim Raden Asnawi menentang kalau asar nubuwah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan Hindia adalah Belanda kon ngetok nak NU sebagai jamiah, jadi jamiah Nahdlatul Ulama, karena sak grup itu ulama kafir. Sak grup pasti ulama kafir. Jadi orang nasi ngobok getir, orang nyanyi ahlal waton macam-macam. Pokoknya kabeh ulama. Mungkin ngewe Nahdlatul gerakannya para ulama. Cak itu dibikin, wes. Karena atas nama lembaga dituruti. Sing dituruti yaitu orang rubah Qubbatul Khadra. Ya napa? Qubbatul Khadra. Makome Nabi itu istilahnya paling keren napa? Qubbatul Khadra. Napa? Qubah napa? Ijo apa biru kotor? Ijo. Kalau nu rada buta warna ijo. Kayak rogen itu kuning tak ireng. Amripatku darani ireng sebener. Kalau nu rapati napa? Rada buta warna bukan apa. Mulane di sana watil kalqub batul khadra wa fiha nabiyyun nururu yajlul hoyai. Jadi watil kalqubna diturut. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik 4 mazhab. Jadi di Masjid Haram itu ada Halaqah, Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Nah, ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non-Wahabi enggak boleh. Jadi wong sudah rapati ro sejarah nak darani ku Arab Saudi. Mestine ku keliru. Muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Satu itu jenenge wong. Jenenge wong putune dadi raja, terus Arab Saudi. Jadi padha karo muni Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno.
Tapi wong saiki serah terus malah mulane Arab. Tapi kalau buat nanti keterucutnya Arab Saudi, mending di Arab. Arab Saudi, Arab. tapi sudah di bahasa internasional, akhirnya kita terpaksa nih. Arab Saudi, Saudi jenenge iku Abdul Aziz bin Abdul Rahman bin Saud. Mungkin raro, nah mau itu raro. Nah, aku mulang sampean ini rahmat musibah ya raro. Ben kita tak terang. Artinya nak kue ada sok ngilangi syirik, terus anti sejarah itu tidak bisa. Baqiyatu Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan toh. Bahkan otoritas tolot jadi panglima perang, nak disahno ini nyekel kabut, yaitu inna ayata mulkihi ayyatiyakum tabutu fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah. Jadi dokumentasi ku ra sire. Jadi misalnya aku mati terus Rukin nyolong ketuku terus yo ora sire, yo nyolong ngono wae, Pak. Dadi ora pasti kira nyolong ngono wae, Pak. Paham ya? Lah, terus dia misalnya mulang tafsir Jalalain, aku sewantok wasiat Gus Bak, terus ketunan. Nah, dia terbukti mocone persis ya tenang untuk wasiat. Sebenarnya bloyor ya bodoh ini kan karena gampang. Jadi orang-orang nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Orang berarani sirik. Wong ini percaya be makhluk. Tukaran be Firaun andalane yo. Sirik iku. Nggawa tongkat, nggawa akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Makanya dalam bab ini Wahabi itu sembrono. Dalam hal ini mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya banyak lah namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang nerangno Nabi Musa nyekel. Nah, ketua amin biru Nabi Taurat nyekel bahwa tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah, ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten. Kita dituduh sirik kan mergo jare njaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah njaluk kuburan? Jajal kisah itu nggak orang tuamu dia. Ning sing wis mati. Sing mbok apali ya. Wa matal qabrahu rodotan min riyadil jinan wala tajal qabrahu kufratan min khufarin. Ya Allah jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan apa? Kufrotan kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya disepuro. Terus deloke kok adoh. Paham ya? Disotem kok adoh. Amin. Amin. Sono sing ambek nyekel patok, kasir sirik. Paham ya? Wis bar ngono mangan-mangan. Tambah sirik. Mulane masyhur Sayyid Muhammad itu nak duka ngendikane masyhur ning murid-muridé. Ojo ngukumi sirik sik dirungokno dongane iku piye? Maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini penting ya, makanya ojo grudak-gruduk. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Kowe nek ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang khazanah itu diabadikan. Itu mau wabaqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Wong ana tenan. Soalnya hati iki mudan. Mau Pak Romanto sakjane apa tak jak nyanyi makhluk dia dene suarane elek kuwi elek, mulane ra usah. Mustafa ya elek, Roken ya elek. Elek terus kok ngatur tetep pendik malah repot. Sebenarnya wingi kula mun makhluk dia bolak-balik. Kalau mulut ini dibaan ping papat, kalian yai ping kalih ping sarang, setengah laruan ping kalih. Pun seni kumun mak. Kalau ketiga, rumah tenan awas ben aran. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim. Teman tak cerita. Nabi Muhammad itu lahir dia jawab situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad. Teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir di Palestina, utawa Israel lah cara bahasa internasional.
Israel, mau lahir ning Israel. Tapi orang Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim. Nah, terus wong semua nabi itu ning Palestina. Nabi Yahya ning Palestina, Nabi Isa ning Palestina, Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf ning Palestina, Yakub ning Palestina, Ishak wis pira? Ora tau apa kaya aku. Wae ne Mas. Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, nabi ku kudu wong Palestina, mimbani Israel, turunane sinten? Israel sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub napa? Israil. Mulane ya Bani Israil itu turunan gene Nabi sinten? Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak yang hidup di Madinah, di Yathrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yathrib. Dan mereka dengar kalau akan ada nabi di akhir zaman, pikiran mereka ya lahirnya di Palestina. Ngono, awas kena. Ternyata ada nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di Beduan kan ya aneh iki piye. Kalau orang wong alim mau Beduan mau kan kaget kok iso. Sebenarnya transferan, saya kan terus konangan misalnya, orangnya misalnya. Nah, temenan, akhirnya wong Yathrib pemuda-pemuda Yathrib, yang kemudian nanti disebut wong Ansor. Mau Mekah digolek, sapa to jenenge Muhammad, wong Yahudi digolek. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Pengono tenan, iki maulid tenan. Dan kalau niati mulut, tapi rasanya niati udah suaranya elek dari malam. Ada suara nabi gak bu, tapi syaratnya wapi tenan. Mereka salah paham, elek malah. Singkat cerita diparani Bunda Yathrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wong yang ganteng, dakwah hak, kalimatnya hak, semuanya hak, iman. Iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah itu lereng gunung Mina. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi Nabi sekitar 9 tahun. Pinten sekitar 9 tahun dan itu sama sekali gak ada yang iman kecuali 1-2 orang. Nabi tersiksa sekali di Mekah. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yathrib ini, innaka la Rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan Nabi, Nabiun muntadzir, Nabi yang ditunggu-tunggu. Akhirnya dari kanjeng Nabi, mayyumi ini falahul jannah. Siapa yang bisa cara saya ini fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan. Hatta ubal tiga kalam Rabbi, sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalamnya Allah. Sebagian riwayat risalah Rabbi. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah aku diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita dan semuanya. Nabi setuju. Terus orang-orang Ansor itu orangnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus satu orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Madinah. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Madinah kecuali sudah ada seorang mukmin. Sehingga fasal Islam fil Madinah. Yathrib itu namanya masih Yathrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umair sama 70 pemuda Yathrib. Islam mayoritas di Madinah. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Madinah, iku wong Madinah nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, tola al-badru alaina min saniyati. Mestine dia mikir, wong nabi ku urung tau dakwah ning Madinah kok datang pertama langsung disambut tola al-badru
Ayo aneh. Wong rong roh rasane dakwah, rong roh rasane bina kok langsung disambut karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama disebut akobah napa ulah. Ngono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, ganteng. Terus gak mungkin mana dzarafi wajhi alima annahu laisa biwajhin kadzab. Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Wong Madinah iman kabeh. Akhirnya orang Yahudi Nasrani ngelah. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong Ansor ora tak keber, waduh. Nabi kok wong Mekah. Mestinya Nabi kok wong Palestina. Iku terus Allah nurun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Muhammad itu senajan ta wong Mekah, tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah yaiku kakinya terinjakkan ning gone makom Ibrahim. Artinya apa? Makom Ibrahim bukti otentik. Nak Ibrahim tahu urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik. Nak Muhammad itu ya turunane Nabi. Yaiku Ibrahim tahu urip ning Mekah. Fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Makom Ibrahim batu sing diinjak Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten? Nabi. Lah saiki bayang. Mergo Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok cucu dadi nabi. Paham ya? Asal usule piye kok dadi nabi? Allah jawab fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Lah saiki misale makom Ibrahim diilangi. Terus nanti wong lali nak Nabi Ibrahim tau ora Mekah. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad iku piye? Lah iku hebatnya kitab berjanji. Kitab berjanji iku pertama muji Nabi, iku kedua bakas nasab. Pertama muqaddimah, hamdalah basmalah tentu. Sing kedua bahwa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fi salubus saniyah. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Nek bujukan kok ana wong alim kok selalu sulit. Kan mesti wong ngacak. Digoleki. Ruhe wong iki kriting tau ngaji ning kene mbae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hasyim sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan iki jenenge wa Adnanu bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzatihi Ismail nisbatuhu wa sehingga terus klop sampai sebagian Yahudi akhirnya iman mergo ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane wattakhidhu min maqami Ibrahim. Lah saiki misale terus zaman iku makom Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nek Ibrahim tau urip ning Mekah. Ra gak ana bukti nek Muhammad turunane Ibrahim. Nah, itu yang kita menolak ila yaumil kiamah. Makanya terus ana komite Hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU, jadi NU itu lucu, berdiri di Indonesia, tapi untuk merespon politik yang ada di Arab. Ada negosiasi pakai neng di Arab. Soalnya ibu pinter udah. Tapi ya sebenarnya Arab Saudi, harus jadi bahasa, no? Ya tapi Arab darurat Arab tidak apa? Ya oke bener. Jadi wong itu aja geman namanya nyirikno wong liya. Mergo nyimpen, sing penting nyimpen tok lho ya ora mbok imani, nek mbok imani ya sirik tenan. Misale ki nganggo akeh selamat. Karena bar gak nganggo akeh serempet, gara-gara nganggo akeh serempet. Yo kacau ora niku wis kacau lho. Lho kula nu akeh paling larang lho mau, tapi mboten ate kula nggo darani jaduk malah repot. Bapak nu gak ada akeh, zaman bapak Sugeng wis dijoli mobil. Wis sakniki untuk wasiat iku. Santri-santri bapak protes lho, mergo jarang kula. Juarang. Ya perkarane mau darani jaduk. Petak dol langsung niku secara rencana no. Nganti sakniki jek ono sing wani 50 juta, tapi tak kok sini-sini waris Pak.
Tinggal bapaknya kok terus adol-adol. Tapi rata adol khawatir sirik, no? Apa dia apa no? Dol nyate kelatak, no? Nyate perang tahun. Zaman bapak saya kejuta saya. Dua api tenan kan? Tapi orang krono jimat itu jenis batunya itu jenis batu saya. Gue jadi orang gue wah gue ini paham ya? Makanya gue yo mikir kok, angger iktimat bik barang mbak arani sirik ya. Berarti Nabi Musa rak sirik nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yo nganggo tongkat. Sirik itu nganggo tongkat sakti. Sebuah agak Harry Potter. Enggak usah apa. Terbang sembrono yo ora ngono. Boy wong biasa wae, misalnya nang nggawa tongkat ya, nek wong tuwa ya dienggo tekan. Nah, rohen ya dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggawa tongkat itu ditakoki pangeran jawabane yo lucu. Wa matil kabiyaminika ya Musa. Sing mbok gawa ngalor ngidul ku apa? Qala ya aso ya atawakkal alaiha wa husyu bi ala ghanami wa li fiha ma'aribu. Ora niki tongkat Gusti. Tak ngene iku lho ngobrai wedhus. Lah kok sirik piye mudine darani tongkat ya sederhana tak nggo ngobrai wedhus. Kalian niku lho Gusti nek mek rambanan ku tak nggo dadi rambanan kok ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek dene. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge docep. Ya ceblok iku dipangan. Jadi ini sederhana. Atawak kau alaiha wa ahusyu biya ala ghanami waliya fiha ma'aribu. Sawa dawa qala alqiha ya Musa fa alquha fa idza hiya hayyatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane Allah? Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kelangan sikil, paham? Kok yo mikir, paham? Lah iya misalnya usah tongkat. Paham? Sikil mah dadi ula, malah kelangan. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi iso nggo objek ya pengganti. Jadi wong mikir. Ojo geman yen menamuni sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok ora percaya mbek wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah iku zat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Iku bangun. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sirik. Lah nabi apa Paulus itu ora nyimpen. Kulo sakniki ndak duwe. Kulo nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kulo di penjalin tinggalane bapak-bapak jenenge Mbah Sam. Riyen zaman era perang PKI terkenal Mbah Imam Sarang di apa? Penjalin jadi nak disabetno PKI no. Mati nak ra PKI. Ora mati. Masyhur penjalin. Kulo cek duwe. Sampeyan wonten cerita lucu. Dadi wonten tiyang niku kusir duka. Mbok gak jarak, mbok piye mbok jajal gowo penjalin itu suwabet lho jarane mati. Bareng cerita kula jarane PKI. Saya sabet nang wedhusku terus gak mati. Mergo wedhusku iku gak PKI aku. Dadi bawae mati jarane iku terus dalan sabet wah suwati kok. Wah ku jek asli kok tak sabet nang jaranku iku. Ora perkara asli berarti jarane iku. Nah nyimpen seperti itu tidak dosa, juga tidak sirik. Ini hanya untuk mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya apa kursi yang dipakai perjanjian apa meja bunda, lingkar jadi kan ya banyak yang masih megang kursinya. Sing bekas emosi ini, Ponorogo sampai ngecap tangan, banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Nah lha apa saiki Arab Saudi duwe museum Ka'bah? Ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro betul. Apa sirik bisa? Yo repot. Lah mulane ngaji lu ya kita proporsional. Piye-piye tolong itu nanti nyimpen apa? Inna ayatamul bihi ayyatiyakum tabut nama fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyatum
mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaika. Jadi pun kula niku mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita tidak. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang apa? Fair, kenapa? Gampang apa? Fair. Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI dengan segala caranya masing-masing. Dan pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu rasa pejabat berarti rasa senang Indonesia. Ya udah begitu. Pejabat itu beda negara. Sama orang gedeng kiai terus gedeng Islam ya bahwa tentapaan kiai tanggamu itu medit, mesti wae gedeng. Terus gedeng kiai berarti gedeng Islam, gedeng jenengan bukan gedeng Islam. Mergo tepaan jenengan medit, dadi kula gedeng. Paham ya? Gedeng pejabat ra mesti gedeng negara. Gedeng kiai ra mesti gedeng Islam. Mbok wong beda. Nah, kaya misalnya bojomu mangkel bojo ora ono gunane. Berarti ku wani wong lanang dawuh Kanjeng Nabi laknat al malaika. Mesti wong lanang sing ra koyo kowe sing paham. Boy wong proporsional apa? Proporsional. Ya eling-eling dari kula suwun sangat gitu. Terus sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Kalau turunan Nabi ki aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak, Nabi Ibrahim nanti urip teng di Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbah Hajar pindah teng di Mekah, masyhur terus akhirnya kurang banyu, Ismail kejet-kejet terus akhirnya jadi banyu napa? Zamzam. Hajar golek banyu sampai Safa Marwah dikenang dadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan Nabi Ibrahim tahun yang Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar golek banyu, ono Zamzam mergo bayi Ismail kejet-kejet akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu napa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Ya Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Anak istu itu sangane aman wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim Ismail nak nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Mulane darane Hijir. Ismail Hijir itu batas kamar Ismail nanti. Ya santai wae den. Dhisik ora ono kok penistaan. Iki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, ono sing nulis la ilaha illallah terus, ono sing ngamen tahlilan. Sing tahlilan terus ora tau nulis. Sing nulis terus gak tahu. Mestinya sing kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku ora jero-jero perkara. Cerita ilmiah era sebut jero-jero. Wis seneng tukaran berarti bakat. Paham ya? Iki mau ngomong ilmiah kok tenang. Jadi wong sing proporsional. Dadi Hijir Ismail bisa iku nyandang. Ya biasa. Mulane terus dibatasi. Dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dene gak ngubengi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jagane napa Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup. Kuwatire nek ora ditutup mlebu. Lah nek mlebu tawaf rasa mergo berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah. Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari Ka'bah. Paham ya? Jadi pengen haji. Mulane berjanji wonge alim alama sekarang. Terus alhamdulillah kitab-kitab Maulid itu dikarang wong alim. Wonten sing dikarang Syekh Ad-Dibai, wonten sing dikarang Al-Barjani, wonten sing dikarang Habib sinten Ali bin Muhammad napa Al-Habsyi dari Sintudur. Niku namung sejarah Nabi. Lalu mangsa mugi. Semua bid'ah-bid'ah kowe ora artine ta ora. Wong iku cara diwaca, mari sing waca ngelik-ngelik padha ora paham, sing kritik ya ora paham, sing maca ya ora paham, sing mari. Cara mbok waca ya buku sejarah niku. Wa ba'du fa'aqul wa iku Muhammad bin Abdillah. Muhammad ku anake Abdullah, putrane Abdullah, putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di jeneng lain namanya Syaibah. Mulane ning gone Mekah ana babu Syaibah. Iku pintu sing biasa dienggo mlebu Abdul Muthalib. Nah darane babu Bani Syaibah.
Mergo nama lainnya Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalus Ibnu Hashim. Wasmuhu Abu Murrah. Terus ini mau sejarah. Terakhir yang paling pokok adalah wa adnanu bila roy bin indadzabil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu. Karena ketika Adnan jelas-jelas putune Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail, berarti kerasulan Muhammad gak perlu diragukan. Mergo kesangsian Yahudi ku mergo nasabe. Saiki nasabe wis kecekel, bukti tenan putune Nabi sinten Ibrahim. Lah bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah fi ayatum bayinatum maqamun Ibrahim. Paham ya? Ya saiki terus misalnya makam Ibrahim dibongkar mau krana kuwatir sih. Terus apa-apa? Ini terus wonten ulama sak dunya niku protes. Dituruti, alhamdulillah dituruti. Akhirnya makom Ibrahim tesih Qubbatul Khadra menapa? Tesih. Sing ora tesih namung pengajaran madzhabul. Lan iku terus kalah termasuk buyut kula akhirnya mulai teng Indonesia. Wonten sing mati teng mriku. Ya mati wae rasa partai macam-macam. Mau takon, kenapa fokus? Kok intelijen wae. Mati wae. Senengane kok ribet napa? Senengane kok. Jadi iki bakat konflik. Dadi ono. Perang apik karo orang kafir harbi iki bakat konflik. Lu kegiatan. Ora oleh kan wasuhu napa? Khoi. Wa aslihu dzata bainakum Islam iso saling. Wong kula sing kecil wong alim ora seneng tukaran ya kok ora pati ngalim seneng. Hobi temen. Jadi mending kula niku mau cerita secara ilmu. Nabi Musa yang nyekel tongkat, Talut yang nyekel apa? Kalau sakniki sebenarnya kula niku tengah-tengah, kula niku yo diakeh. Bapak niku yo ora awake dhewe, bapak nggih gurune. Kula saiki ra wani nganggo. Kula kode-kode teng anak kula. Sampeyan nek iki bapak kowe cum yo jarang. Wong zaman-zaman darani sirik ya Pak. Tapi nek ana kayu didol tak dol. Oh, nanggo nyate tangklan wis nganti suwi yo, misale payu 50 juta. Dino nyate nek piro? Misale mbek kanca lah. Piro? 50. Berarti 1 juta wis cukup 20 dino. 20 dino, 10 juta. Wah, wakil lah kok nganti mati, nganti mati. Bon jelas ya. Lah rompi perang nggih ngoten, Nabi senajan to para pangeran, iku perang ora wedi dibaca. Ikhtiare ya kan nganggo baju rompi. Ben nek dibaca kena wesine. Gak sirik pisan. Ora percaya be Allah, percayane be baju rompi. Sirik meneh. Ora protes. Wis Nabi para pangeran rompinan barang ora maca jal-jalut wae Hizb Nasr. Mulane ngaji. Nabi Dawud wis nabi diwahyoni pangeran. Iku nggo nolak pedang ya kon nganggo baju besi. Ora terus lawaran. Iku kok lambino kowe ora. Ya mati tenan. Aduh sangel ngerangno kuwi ku angel. Sok tauhid, sok bijak, sok apa. Sing jelas sok ra roh iku akhire. Ya mulai kesemproh-kemproh. Nabi Sulaiman ya iso terbang ngalor ngidul, tapi cara dohir tetep difasilitasi makhluk jenenge re. Angin sing tukang terbangno Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad kekasih pangeran terbang ning langit yo nganggo fasilitas duro. Wah kok Allah iku wis duwe adat nak makhluk yo difasilitasi makhluk. Kene widadari misalnya kene swarga enak mergo yo ngeloni widadari. Makhluk ta ora? Makhluk. Nek kula nuwun diulang tauhid mbahmu. Piye-piye manusa iku piye-piye kadung makhluk. Nak kadung makhluk fasilitasi yo rupa makhluk. Nggih mboten. Kowe wis kadung makhluk, kowe ngene iki kadung makhluk. Ning swarga lah kowe yo makhluk. Mane nek mate yo ngeloni widadari. Jarine piro? 70. Terus kapan sowane pangeran ngono? Kulo gak direncanakan. Nek dikai yo gelem balik karo. Yo ndak masuk rencana. Mergo kita wis kadung makhluk. Sebab itu kene kadung makhluk misalnya salat yo madhep piye-piye makhluk ya madhep makhluk. Tapi hakikate madhep Allah mergo sing ngutus madhep Ka'bah iku. Saiki ke madhep Ka'bah mergo perintah sapa? Allah. Tapi Allah ora nempat, sing nempat makhluk. Maka dibikinlah simbol Baitullah rupane Ka'bah.
Tapi tetap kita madhepe ning Allah ini wajah tuh wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Tapi tetap salate mustaqbilal kiblat. Mergo kita kadung makhluk madhepe yo ning engko nang terus kowe salat madhep ngalor ngidul ngetan kulon. Kenapa? Allah enggak bertempat. Jika tak jajal kabeh ya sarap. Paham? Jadi kita itu kadung makhluk. Maka yang bersinggungan kita ya paham ya? Jadi wong kudu ngaji tauhid ben proporsional. Nabi Musa masuk kekasih pangeran yo makhluk. Mulane difasilitasi mukjizat tongkat. Terus liwat segoro ben ora teles ya banyune dikeringno lewat. Aja kok pepe Nabi tuh nyulurup tapi gak. Saya ngel-ngel malaikat sing ngatur sistem. Wis kok sing umume wong, napa? Nabi Musa yo para pangeran dikejar Firaun yo melayu. Ora kok pepe Nabi nang kejar. Yo melayu. Barang melayu tok lalu bingung sampai pangeran didhawuhi sabet tongkatmu terus. Yo kabeh mulane ngaji. Sirok. Kok nganggur temen. Mungkin nak wiridan yang mantap. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in. Wa amalulan nglakoni sira kabeh ala Daud ali Daud mami sertane Daud sholihan ing amal saleh. Ini satu meneng sun bima lan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh iku basirun buta sing kersa. Niki kula niat maulid kula wacana ihya tentang maulid. Ini ra ono sing iso nyanyi. Niki kula waca men rungokno mawon ben tambah mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki teng kitab ihya guys. Terus beberapa ini cerita kitab ini termasuk diambil dari Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah karangan Imam Tirmidzi. Ya asal usulnya tetap diantara dari ahadits sittah. Jadi sinten Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah. Ora mutakono hadis ini, sembrono ulama mutakono hadis ini. Ora iso ngaji, iso maca kitab, kalau hadis itu ada hadisnya enggak. Nah ono kok ya ora ono ya enggak. Ini sing diomongi mari ya kiai-kiai ora tau ngaji. Ketemu wong alim ora wani ngomong, ora wani kang mriyang. Kula waca mawon terus niki sisi-sisi betapa Rasulullah itu mudah sekali, riang sekali. Kalau ceritanya sing lucu-lucu, sama kan wong desa atau wong bedui itu. Nah ceritanya hubungannya Nabi be wong bedui wong desa. Bismillahirrahmanirrahim ini tentang ihya juz sekali. Terus di juz 2 itu ada kitab, jadi kitab Adab bin Nubuwah. Kitab-kitab adab kenabian. Kalau wajah mau bentuk barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bentuk barokah Imam Ghazali. Ini kitab ihya. Di kitab saya ini halaman 2365. Rawaca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad ja'ahu arabiyyun yauman. Wa wa alaihi salam mutaghayyir launi yunkiruhu ashabu fa arada yas'alahu fa qalu la tafal ya arabi. Fa inna nunkiru launahu fa qala da'uni. Fa walladzi fa'athahu bil haqqi nabiyyan la ada'uhu hatta yatabassam. Jadi suatu saat Rasulullah itu murka sekali, emosi sekali, duka. Ya duka tentu karena Rasulullah ya tentu barang hak. Duka sono wong desa ku teko. Rasulullah ning ndi? Jadi sahabat sing terpelajar ya, beberapa sahabat kowe aja sowan Nabi saiki Nabi itu baru duka. Jawabe wong desa demi Tuhan. Saya pastikan saya akan bikin Rasulullah senyum. Bila perlu sampai tertawa, enggak kurang ajar itu. Akhirnya Nabi itu diwarai fikih, enggak kurang ajar wong desa. Nabi itu diwarai fikih. Wong desa wis paling rasukan. Faqala ya Rasulullah, balaghona annal masih khayani ad-dajjal ya'tin nasa bisarid wa qad halaku ju'an. Afatara li abi anta wa ummi an akuffa ansari bihi ta'affufan wa tanazzulan hatta ahlika. Izalan am adribu fi sariti hatta idza tadallatu amantu billahi wa kafartu bi. Terus faqalu fadhika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat Nabi guyu nganti ngakak. Nanti untune ku ketok. Nabi nak guyu bisane men semu guyu nganti ngakak. Mergo roh akal-akale wong desa. Rasulullah jare jenengan niku dajjal itu kan ngene ceritane. Sepurane gane dajjal lu kriting sing mati ku dia. Terkenale dajjal lu kriting ta lurus rambute. Sing dikrungu. Mau kriting fitnah. Dajjal iku iki aja cerita kriting. Sangar kok dajjal. Suwangar terus kabeh wong dicekel-cekel.
Tapi dia ini gowo roti, gowo makanan. Sing gelem mangan, jare balane. Hakikate mlebu neraka. Sing dilebokno neraka, hakikate mlebu swarga. Jadi mulane masyhur Kanjeng Nabi ngandani ki nek dijak dajjal dijak ning swarga, kowe mlebu ning neraka. Mergo nerakane dajjal iku swarga, swargane dajjal. Jadi dia ngerayu iku mbek makanan. Lah wong pas iku kelaparan kabeh. Semuanya orang itu kelaparan. Mestinya akan menarik. Nggih, rayuan makanan kan menarik karena semua orang itu. Nah, secara teori saiki bodoni dajjal iku sunat apa dosa? Kira-kira. Sunat lah, pokoknya bodoni dajjal iku apik ta elek? Apik. Tapi bodoni iku apik ta elek? Elek. Nah, bodoni dajjal apik. Wis. Jare teng disa, ya Rasulullah. Jare jenengan dajjal iku gawa roti, sing mangan roti kon kafir. Mbok yo jenengan ikhlas kula mati kelaparan. Mbok yo angsali mangan, kon abar mangan dajjal tak bodonane. Maksudnya bar mangan wareg terus muni gak aku tetep ra iman bae kowe. Ora diguyu. Wong kok cita-citane ape bodoni. Oh, kan luar biasa. Jadi kalau waca ketek Arab, menawa ono iso bahasa Arab. Jadi afataroli kan ngene. Anal masih khayani dajjal yatin nasa bisarid waqad halaku juan. Manusia pas itu sudah mati karena kelaparan. Afataroli masa engkau berpendapat ya Rasulullah kalau saya an akuffa ansari tihi ta'affufan wa tanazzuhan hatta ahlika hizalan. Mosok jenengan tega kula mati kelaparan. Aduk mangan sik engko dajjal gampang dibodoni. Sing penting warse. Nabi akhirnya guyu ngakak-kakak. Fadhika Rasulullah hatta badat nawajib sampai untu jerone iku ketok. Sumakola la balyuhni kawa bima yuhni bil mukminin. Kau samangan kok pangeran sing nyukupi kowe tapi Nabi wis bar guyu. Wis kasil bikin Nabi tertawa napa? Hasil bikin Nabi napa? Nah, terus menyangkut dakwah. Ini peringatan betul bagi yang sidik-sidik kita ngomong. Ini rumono tenan masalah dakwah. Wali Songo itu wong ndi? Hidupnya di mana coba? Di Indonesia, yakin ya? Lho gak yakin to ora Wali Songo di Indonesia. Wong Indonesia itu nganggo kemben kan? Sing lanang nganggo petu, kadang nganggo sing dienggo nyusul. Langkon, kadang nganggo topi, kadang apa nah? Indonesia apa ketu? Langkon, oh? Capeng ya capel. Sopo? Kira ketunan. Buat ini cerita, ini kalau wajar tenang, ini maulid tapi sangat-sangat ilmiah cerita ini. Kitab ini diulang beberapa kali. Ini kalau ada naskah kata, sangat kata. Kalau baca yang sama ini berkali-kali ada di kitab As-Syifa fi Hukmi Mustafa karangannya Qotiyah, juga ada di Musnad Ahmad. Dan ini Wahabi pun ngakui karena ini ada di Musnad Ahmad. Musnad Ahmad itu Imam Ahmad itu masternya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu masternya Wahabi. Wahabi sedikit kan pendapatnya siapa? Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu menginduk Ahmad bin Hanbal. Dan ini juga diceritakan Musnad Ahmad. Jadi sama. Singkat cerita gini, ini rumah anak tenan cerita. Ini bakas wong Arabi nang Bedui. Wong Bedui itu kan rarodur. Rarodur itu rarodur. Makanya nganti ning Quran ana al-Arabu asaddu kufra wa nifaq. Tekan Rasulullah itu kan tidak orang kaya juga agak, ya pokoknya tidak orang kaya. Ya Rasulullah saya ini minta sesuatu. Karena Nabi tidak orang kaya, kira-kira adegan Indonesia, Nabi mesti kayak 10.000. 10.000 atau 20.000. Karena Nabi tidak orang kaya. Mestinya nanti ini senang Nabi tenan kan mukjizat. Wong kok dikai duit kanjeng Nabi. Paribasane dikai klambi hemlah wong kok kanjeng Nabi. Tapi wong desa kecewa, orang seterkenal itu Nabi ngekei duit mau. Dan itu di depan umum. Saya ulang lagi ini yang penting kata kuncinya di depan umum. Terus Nabi tanya, apakah saya sudah memberi kamu dan memuaskan kamu? Jawabnya umum desa itu la wala ajmalta. Saya tidak puas dan kamu memang tidak orang baik. Karena ngekei duit kok boleh misalnya. Saya ulang lagi, bukan karena Nabi bakhil, namanya Nabi itu tidak punya. Masyhur kan Nabi itu kadang sing didahar sesuk aja gak dipersiapkan sekarang karena saking tawakal. Perang arah itu niru bagus orang itu paling niru gue poligami. Mau niru dipek menangin. Itu era apa ayu? Wah, pengen kok.
Utawa tambah sitok ucul. Serempet. Wah, tadi komen ini di depan umum, kata kuncinya di depan. Singkat cerita karena ngomentari Nabi tidak orang baik, maka sahabat itu mau membunuh Arabi tadi. Terus kata Nabi, jangan kamu bunuh. Wes, Nabi bilang begini, nanti sore kamu ke saya. Walhasil Nabi itu ikhtiar supaya ngasih lebih banyak. Singkat cerita, si Arabi tadi tidak pulang ke rumahnya Nabi, masuk rumah. Ini pegang ya, masuk rumah. Betapa baiknya Rasulullah, tidak. Jika iya cara mungkin kalau uang sekarang ditambahi 100.000, 200.000. Dan Nabi itu berjuang betul untuk nambahi 200.000. Terus Arabi tadi ditanya, apakah saya sudah baik ngasih kamu? Oh baik sekali. Fajazakallahu min khairin wa ahlin. Semoga Allah membalas kamu dan membalas keluarga kamu. Terus Nabi tanya lagi, betul kamu ngomong ini? Betul sampai hati kalau kamu memuji saya orang baik? Iya. Terus Nabi itu saking baiknya bilang gini, ya Arabi, tadi kamu ngomentari saya ini tidak orang baik, dan itu yang didengar sahabat saya. Saya lagi, kamu tadi ngomentari saya ada orang baik, dan itu yang didengar sahabat saya. Kalau kamu mau, supaya clear, supaya sahabat saya tidak bejingkam, ayo omongan ini ulang lagi di depan sahabat saya. Oh ya, Nabi sahabat tadi tidak keluar lagi, Arabi tadi tidak keluar. Ayo para sahabatku, Bedui ini tadi sudah saya tambahin dan dia komentari saya ini orang baik. Terus kata Bedui tadi, apa ahak ada ya Arabi kata Nabi. Ya kamu orang baik dan semoga Allah membalas keluarga kamu. Hasil terus sahabat lego Bedui tadi karena sudah komentari kalau Rasulullah itu orang baik. Terus dilepas. Setelah dilepas ini yang awas kena gak anu tak sembrono tenan. Dan ini saya jamin hadisnya sahih. Ada di Musnad Ahmad, ada di Qadiyah, dan ini sekarang yang saya baca yang diriwayatkan Ihya. Akhirnya Nabi itu ngendikan begini. Ini rumah nonton. Kalau waca Arab ya, bentuk barokah Rasulullah SAW. Ini persis teks yang dilafadzkan Nabi. Ya saya ulang lagi, ini persis teks yang dilafadzkan Rasulullah. Tak baca Arabnya nanti saya terangkan. Inna matali wa matala hadal Arabi kama tali rojulin kanat lagu naqotun sarodat alaihi. Fattaba'an nasu falam yaziduha illa nufur. Fanadahum sahibun naqa khallu baini wa baina naqati. Fa inni arfaqu biha wa a'lamu. Fatawajjaha laha sahibun naqa baina yadayha fa akhadha min kumamil ardi. Faraddaha haunan hatta ja'at wastanakhat wa shadda 'alaiha laha wastawa 'alaiha. Wa inni law taraktukum haitsu qala ar-rajulu ma qala faqataltumuhu dakhalan nar. Jadi bicaranya begini ya. Saya punya unta atau sapi ya. Di Indonesia misalnya contohnya apa? Sapi atau jaran atau kuda. Terus sapiku itu ucul. Tentu sapi ini lebih kenal saya karena saya sehingga keimangan, sehingga keingumbi. Pas ucul, Rukin kepengen elok bantu, Mustafa kepengen bantu, Ki Fuadin kepengen bantu, Ki Fuad kepengen bantu. Ketika orang lain mau bantu ini tambah Melayu atau tambah lulut? Tambah Melayu. Karena orang-orang ini bagi sapi ini asing. Paham ya? Tapi saya adalah yang punya sapi itu. Akhirnya saya bilang, hei orang-orang, jangan bantu saya. Itu sapi saya. Saya lebih tahu tentang sapi itu. Itu karena milik saya. Jangan kamu bantu. Singkat cerita, setelah orang-orang itu tidak bantu, aku ngambil suket. Sapiku tak rayu dengan suket tadi, dengan rumput tadi. Terus sapi itu mau nurut. Ya sudah, terus saya kendali. Nah, ibarat kata Rasulullah, saya ini nabi. Yang bisa mengelola orang siapa saja, termasuk bedui yang paling bedua. Bedui yang paling apa? Bedua. Aku nak nuruti konsep bang sidik-sidik kafir, sidik-sidik nyalano wong, ora ana wong iman. Bahkan Nabi itu iman dibayar itu sah. Lu ini orang Arabi nyifati Nabi apian kan sausé diservis lebih dengan uang. Iku sah kok iman diservis. Kok kowe sidik-sidik iman kudu ikhlas. Kudu murni ku rak standar ideal dul. Paham ya? Standar bedui-bedui pokok iman, nganggo servis salah pokoknya iman. Tidak apa-apa itu. Lalu ini Arabi tadi komentari Rasulullah apa itu sausnya di servis dan itu sah. Saiki sapi mau butuhe sing duwe sapi sapine nurut kecekel apa butuhe sapine ikhlas maro dhewe ya jawab. Butuhnya kecekal dan itu caranya harus dirayu dengan kok kowe bojomu lho.
Bojomu gelem mbok keloni nak mbok kei dhuwit. Wis ngono lah sing penting gelem. Apa kaya ngenteni bukti nak cinta, tanah tak nafkah kok yo gelem. Yo golek wong stres. Bocah kok mungkiri fitrahe manusa iku apian yo nak usih diser. Kowe wong rasa mungkiri. Ayo besok ben dukung presiden sapa, mesti mbok hitung-hitungan sing prospek ora ya. Ayo mau munafik apa ikhlas? Ora usah ngaku munafik wis dorong. Biasa wae apa. Dan itu uniknya kata Nabi. Andai kan saat dia komentari saya orang buruk dan kamu bunuh, dia masuk neraka. Karena komentari Nabi kok wong Tapi setelah Nabi nambahi duit dan dia komentar Nabi orang baik, diterima komentar itu. Padahal karena diservis uang. Itu nunjuknya kebenaran itu sah meskipun dengan servis. Saya ulang lagi. Mulane kula nu ambek anak kula sayang, kula sering diprotes bojo kula. Bojone ambek anak kok sayang kok hormat. Aku tak omong, umpama aku kancanan wong kafir. Tak ulang lagi, umpama kancanan wong kafir sing potensi iman. Sing imane iku mergo sering tambah mekno, orang Yogyakarta sering mbak mi. Seneng tambah mekno tak terkono sate kelada. Kalau saya nyervis ini dadekno dekne iman, terus iman tenan, imane sah ndak? Ya jawab saja. Sah, padahal karena apa? Servis itu jenenge disebut wal mu'allafati qulubu. Lah saiki anakmu ku wis iman, terus mbok servis ben imane tetep. Anggap ae ngrumat tau. Sah ta ora? Lah saiki ora wong delok anakmu anake tok. Kowe kudu hormat be anak sing ngrusno tauhid sok ben anakmu. Kowe ku mate. Pomne potongane sudah lumpuh ngene. Mate. Sok ben ngrusno tauhid sok. Anak. Kowe arep-arep wong liya ora ono sing napa-napa kowe. Sing karuan ya napa? Dan itu sah. Ojo kok golek taate bojo jajal antara fakoi seminggu, gelem ta ora? Kalau enggak gelem gak ikhlas. Barang duit 1 juta gelem, ternyata enggak semurni. Kebenaran dibayarlah tetap sah. Paham? Jadi kowe kan misalnya sampai itu wah kayak duit 1 juta, udarane aku ganteng. Yo ganteng, setelah sah. Bayarlah sah. Buat mulane wong ku ngaji. Lah saiki ngene, ya tadi Nabi ngelola dakwah iku kaya ngelola wong sing sapine berot. Gelem balik nak dikai pakanan. Wis lah lewat pakanan lah sing penting kasil kecek. Aja kok ngenteni ikhlase sapiku ben balik-balik dhewe. Ngenteni ikhlase bojoku ora tak nafakoi setahun tapi mulai dhewe ya golek wong stres. Nek wong normal ya minggat selawase. Lah ki milih di bojo normal wis stres. Misalnya anak ora tau mbok kei popo. Tapi dia berharap nurut. Tonggomu sing tukang dangdutan namanya ngekeki jajan anakmu terus dididik dadi penyanyi dangdut. Sing kowe didik wong ngapal Al-Qur'an tapi medhete ora karuan. Kira-kira anakmu ngidolakno bapake apa tanggane? Tanggane. Dan iku salah sapa? Ya bae. Lah wali songo iku wong paling roh metode Jawa. Jika macake biasa gak terlalu arah. Sono wong Jawa rada blader-blader dibaro, wis pokoke biasa. Ora kabeh wong kok coban, iki biasa. Margo lebih ngerti kondisine. Iku ya sah. Sementing kasil i. Wis kalimat syahadat darani kalimat sodo sah. Syahadaten darani sekaten yo sah. Al-Fatihah yo sah. Kalau orang busuk tangkem medo elek. Sah. Walat dolin yo sah. Lah engko nek wis anake mondok walot do kurang kenceng walot do wis ngono lah pokoke sing pertama bapake walot tolin sah no? Karena tadi kita ini yang dakwah yang tahu kondisi Jawa itu yang tahu kita wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani apa kau makanya tadi lah sekarang enggak orang Indonesia itu mau metodologi dakwah apa ngakses koyo wong Ikhwanul Muslimin meniru metode organisasi internasional, niru neng pasir, niru neng Palestina. Mereka kondisinya beda, wataknya beda. Kita ini sungi niki, mangane menduan pada mangan daging. Paham? Wong Arab butuh wayo mangane daging, lha kowe menduan. Bojo sitoke seminggu ra mesti mbok kumpuli, mangane napa? Menduan. Menduane ora rutin. Kadang kerupuk. Mulane rawake yo tenang ya, pakanan apa? Iso mau kudangan apa?
Wah, mulane ya terus do lemes ngene dadine Pak. Makanya ini hadis ini bagus sekali. Neng bab dakwah wong liya ora oleh duwe konsep, sing duwe konsep ya para kiai sing mubasyarah ambek dakwah. Karena yang lebih tahu. Ane ketika dibantu iku malah ontane mlayu. Mulane jare dawuh Nabi, aku ngelola Arabi iki ora usah mbok bantu sahabat, tak urusane dhewe. Nabi pirsa mentale wong Arabi iku duit, dikai duit benar. Ditambahi nganti ngomentari kamu itu orang baik Muhammad. Tenang, gue saya gitu. Lah hebatnya Rasulullah itu satu. Ya tentu hebatnya banyak. Di konteks ini satu. Omongannya wong Arabi yang salah di depan umum juga dikelirkan, dikonfirmasi ulang. Ketika komentari baik juga harus didengar orang baik. Orang baik. Gue tenang, gue saya kira udaranya apa-apa. Itu di dalam rumah. Tapi tadi kamu udaranya aku wong elek. Neng ngarepe sahabatku saiki clear no. Jejak ning sahabat akeh. Disaksikan kalau dia sudah komentari bahwa Rasulullah adalah orang kayak apa hebatnya Rasul. Dan itu sah, baik karena servis itu sah. Kayak tadi, ono wong kafir, mbok servis, sering mbok kayak duit, mbok jajakno, akhirnya lileh terus Islam. Cara kok Islam sah? Sah. Padahal karena servis. Lane bojomu gelem mbok keloni karena servis sah. Sementing kasih lho kan. Kelon, sementing lu butuhmu kasih kelon apa ikhlas saya jawab ya? Kena ini ikhlas ya? Ya butuh kasih lo? Kelon senajan apa nganggu? Servis. Kok udah pinter? Ini masalah pakaian, mau ini terakhir. Sanggup aja mudah. Tapi nyanyi reso nyanyi, malah nulis suaranya ikhlas. Saya tak paham. Ada lah nak paham. Untuk apa ya paham lah, milih nanti. Apa paham? Pengiran buahmu tapi bukan. Kok milih sak menangnya kok? Ono kiai, kok kiai. Kiai kula dongakno bojo kula wayu nriman nak sampe saya. Jadi kiai kowe nak pengiran buahmu tapi aku sing kiai ra sampe. Ora oleh cita-cita ngono kowe rapi wedok ngono. Mau aneh-aneh, jenenge lama njaluk donya apa? Dia. Ora ono. Biasa wae. Kok mboten ate donga yo. Kulo mboten kepikiran di bojo iki ora kepikiran. Soal pangeran ngekeki spesial iku mergo pangeran sayang kula. Sampeyan mare ora pati. Masalah pakaian. Ini di teng nomor 372. Ini malam pinten 19 menurut iki. Kan Selasa itu rolas ya. Iya, malam 19 itu. Itu nggih buat no. Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Senin. Malam piro? 19. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu minat siyab ma wajada. Nabi itu kalau berpakaian itu seketemunya min izarin aw ridain aw qamisin aw jubbatin aw ghairi dzalik. Jadi Nabi agak selalu pakai jubah, ya enggak selalu pakai gamis, sekenanya. Yang penting nutupi aurat, napa? Sekenanya. Wa kana yujibu thiyabul khadir. Cuma Nabi lebih sering menyenangkan itu pakai baju yang bernuansa warna apa? Hijau. Tapi wa kana aktsaru siyabihi al-bayad. Cuma Nabi paling banyak pakaiannya adalah putih. Ya makanya kula niku ora jobahan, wiling-wilingan sunah Nabi saya itu sering pakai baju putih. Karena wis ora jobahan, nggo sunah Rasul wis wiling-wilingan apa? Putih. Tapi kowe nganggo ireng ya oleh, batik ya oleh. Kan nasional, no? Ya Islam Nusantara lah. Kabare sincan Allah penting nutupi apa orang. Timbang kabare la ilaha illallah terus mbok dugem malah wa yaqulu albisuha ahya'akum wa kafinu fiha mutak. Nah ini dengerin betul. Dan saya pastikan teks ini sebagian ada di kitab Bukhari yang jelas sahih. Makanya ini saya pastikan. Karena sudah saya cek. Wa kana yalbasul quba al-mahsyuwa lil harbi wa ghairil harbi. Dan Nabi juga pernah pakai baju hitam. Jadi makanya ojo sithik-sithik ngaramno kula waca. Nabi pernah punya jubah hitam, jubah. Faqarat, nah ini, walaqad kana lahu kisaun aswadu. Makanya saya ini sering pakai baju putih
Tapi seneng santri saya ini ono sing ijo, ono sing ireng, ono sing batik. Wiling-wilingan nak ini sah. Makanya saya tidak fanatik. Kan banyak juga kiai, terutama biasanya wong toreko. Acara ya putih. Semua itu bagus. Wiling-wilingan nak putih itu sunnah Rasul. Yang kayak saya ini ya bagus. Wiling-wilingan secara ilmu semuanya sah. Jadi wis wong alim tenan. Paham nggih? Tenan. Karena sah ya sah. Maka Nabi wa kana lahu kisaun aswadun. Nabi juga punya jubah apa? Aswad. Aswad artinya apa? Hitam. Fawahabah faqarat lahu Ummu Salamah, lha iki sing kowe ra iso nglakoni. Bi abi anta wa ummi ya Rasul, ma fa'ala dzalikal kisaul aswad. Faqal kasautuhu ma ra'aitu qol kana ahsan min bayadi ka ala sawati, sing kowe ra iso nglakoni. Jadi itu kan putih sekali, putih ganteng resik. Terus nganggo jubah wireng, berarti kowe tok tegas. Iya kan supaya putih itu tegas kan kalau ada seret hitam. Jadi Nabi nganggo hitam tambah ketok ganteng. Makanya Ummi Salamah jare misalnya kula nu seneng nak jenengan pas wae gilir kula jenengan nganggo jubah hitam karena ma ahsana bayadoka ala sawadi putih kulit jenengan tambah indah karena berpakaian hitam. Nah sampean kan blak kulit ireng. Jadi dia yo koyo cemani ngono Pak. Ireng kabeh maksudnya. Paham ya? Jadi iku ya tapi ireng sah ya jelas ya. Nabi juga punya baju. Jadi keliru kalau ada orang cerita Nabi selalu pakai putih. Seringnya, makanya hebatnya ulama itu fair. Kata Imam Ghazali, seringnya itu putih. Tapi juga pernah, jelas ya, semua macam-macam. Terus, wakana yatakhotam, Nabi juga pakai cincin. Tapi orang bujiman, ya, wakana yahtelmu bihi alal kutub. Cuma cincinnya Nabi dulu itu dipakai pengganti apa? Stempel. Masyhur itu ya. Nabi dulu kan dakwah ke raja-raja, terus ngirimi surat ke raja-raja. Ya tentu yang nuliskan Sayyidina Ali. Singkat cerita, terus Nabi diberi informasi, ya Rasulullah, para raja itu tidak mau baca tulisan kecuali ditok resmi. Terus Nabi minta dibikinkan apa? Cincin Muhammad di Rasulullah, dan itu otomatis jadi apa? Tok. Apa cara gini tok? Stempel. Jadi jelas. Nah, saya ini cincin nunggu stempel apa nunggu gaya-gayaan? Saya nunggu orang percaya stempel. Ya, terus niku kula waca. Wa kana yalbasul qolanis tahtal amain wa bi ghairi amama. Nabi sering pakai peci putih misalnya terus diserbani. Berarti peci dulu. Banyak ngerti tau wong Arab-Arab. Pakai peci putih dulu terus baru apa? Diserbani. Wa rubbama nazaa qolan suwatahu min ra'si faja'alaha sutrotan baina yadayhi summa yusalli ilaiha. Jadi Nabi itu sederhana sekali. Kadang-kadang tapi tidak selalu ya. Nabi yang sering tentu pakai amamah, pakai serban, ya kadang pakai peci. Tapi Nabi itu pernah pakai peci saja, kemudian pas sholat itu tidak ada sajadah. Terus peci itu dipakai sutro. Ya orang kalau sholat di tempat terbuka, kalau nggak ada sajadah kan dikasih apa? Sutro itu enggak. Itu Nabi kadang sederhana sekali, peci ini digo. Segampang itu. Ya, akhirnya peci kan peci ini digo. Semudah itu. Tapi pernah saja ya, mau anggap sering, ketemu momen buku. Pernah sama sering itu beda, bucat kandani. Paham ya? Terus warubama lam takun al amamatu fayasubdul isoba ala roksi wa ala jabati. Nabi itu kadang ya nggak pakai serban, nggak pakai peci. Mau sholat itu cukup diikat. Sebetulnya rambutnya nggak nutupi badan, cukup pakai apa? Ikat. Ya kayak tapi coba yang kayak perayaan 17 Agustus. Ya cuma kalau ini cerita no ilmu nih. Jadi uang terlalu fanatik, kudu cobaan terus ya ada juga. Kudu ketunan terus ya ada juga. Pakai amamah terus ya ada. Kalau gue ini bener jelas ini gitu bukan. Ya jelas jelas. Jelas. Tapi jadi jelas harus kita baca nih. Jadi nyatanya ya ono bener. Paham ya? Mohon kula waca. Wakana idala bisa jadikan atau khola kosiabi miskinan. Ketika punya baju baru yang bekas dikasihkan orang. Itu sing niru akeh. Tapi nabi kan bekas tenan sing elek banget. Nah, nabi ora nganti elek banget wis tiga. Apa? Wis tiga. Ini penting saya utarakan karena masalah salat masalah salat. Dan ini ada di Bukhari. Saya sering misalnya mulang casaran itu ceritain. Di Bukhari di bab sholat, Jabir itu sahabatnya Nabi. Dengerin, ini peringatan kanggo wong sing sok.
Jabir sahabat Kanjeng Nabi. Minas sabiqinal awalin, bukan sekedar sahabat, minas sabiqinal awalin. Karena sahabat itu kan ada 3 periode. Wasabiqunal awaluna minal muhajirin. Jadi sudah sabiqun, sudah awalun. Ada sahabat muhajirin tapi tidak awalin, terus ada ansor. Jabir termasuk minas sabiqinal awal. Itu pernah dia itu bawa jubah. Ngono, betul apa? Jubah. Betul jubah, betul amamah. Moro masjid dicandalo, jubah itu dicandalo. Dicandalo terus amamah dicandalo, terus salat nganggo sarung tok. Ditakokne gulune dicancang. Kok wong kuno-kuno, kita ora film-film kuno perjuangan lho. Sarung tok ben nutupi udele apa? Ditaleni, diiket ning gulune. Wah, tabiin komentar kabeh. Tabiin pasti kowe sengkek. Wis jubahan, serbanan, menawa yo rigaan barang. Soal Jabir duka. Kowe aku ngene iki ku jarak, liyarone al-ahmaq mislu kowe aja apal hadis iki. Ben wong bintu-bintu kowe kaya ora. Kowe piye-piye salat ku nganti jubahan, nganti imaman mergo kondisi wis kebuka kabeh. Dhisik iku kabeh sitok wae wong ora duwe. Duwene kok sitok. Artinya gini, kita berpakaian sempurna itu karena sunat apa karena mampu? Karena mampu. Iya betul. Tambah agak barang aja menurut sebagian uang ya kabeh. Sama tak ceritani, dhisik jenenge Sa'labah. Niku ora api-api wong. Disebut hamamatul masjid, merpatine masjid. Iku sekali salam iku melayu mulai. Ditakoki ya Rasulullah, kowe kena apa gerbar salam melayu mulai? Bojo kula ning omahku jek udo. Karena ada labine dienggo sing saking larate ra iku. Lha nggih to era-era perjuangan ae mbah-mbah kita nganggo goni. Sing diku ada sak. Iku dienggo napa? Klambi juga. Pakaian hanya yang nempel di tubuh. Nah misalnya zaman babam dijajal londo pakaian semua nempel di tubuh terus mending ini kesunatane sholat itu nganggo jubah, nganggo amamah, nganggo rida. Ya ora sido. Sholat aneh-aneh. Mulane cara kula kiai Indonesia iku wis bener. Sebagian kiai ben jubahan serbanan. Para habae ben jubahan serbanan. Ngiling-ilingan anak iku sunah roh. Ana kiai-kiai minimalis kok kowe-kowe niki nganggo hem sholat. Ngiling-ilingan anak ngono iku ya sah. Wis ora usah saling olo-olo. Sing penting nganggo ilmu, aja nganggo uring-uringan itu apa-apaan. Kalau waca ya hadis. Ini waca jelas. Niki jelasnya tengah halaman 374 juz sekawan. Warubbama shalla fi baitihi fil izaril wahid multaqifan bihi mukhalifan baina tarafaihi. Jadi sarung sitok dicancang temburi gul. Sakene. Wa yakunu dzalikal izar alladzi jama'a fihi yauma idzin. Jadi orang koyok kiai saiki kan engke-engke ana sarung go jima, sarung go ning jedhe, ana sarung go apa? Salat. Menawa ana sarung go penampilan pidato barang, paham ya? Nah dhisik Nabi ku ya enteng wae. Ya baju sing dienggo ngumpuli garwane ya iku baju sing dienggo salat. Karena yo Nabi kan gak tau engke ora koyok kowe, paham? Buk ya ne, wa yakunu dzalikal izaru ku alladzi jama'a fihi yauma idzin. Saking sederhananya ya maksudnya. Warubama sholat bilaili fil izar wayar tadi bibak disaubi mimma yali hudbah wayal qalbaqiyah ala ba'di nisa'i. Jadi kadang Nabi sholat itu serbanan jebule ngerti nyun sawu garwane kanyeben mergo pas musim dingin ya serbanan dicoplok nggo kemul garwane terus dene sholat tanpa serban. Ya itu kok intine kok ibadah digawe gampang saja. Nek kowe kan gak wah penampilan. Napa? Ini pengiran ra tenan penting penampilan Allah karim. Tapi HP ini mau cerita betapa sederhananya Rasulullah. Fayusolli kadali, ya fayusolli kadali. Terus ini cerita-cerita betapa Rasulullah itu sederhana sekali. Terus suatu saat pernah Nabi itu wakana qamisuhu masdudal asror. Nabi itu kalau pakai baju, pakai jubah, dia jubah itu orang-orang Arab. Dia sering masdudal azror, kancingnya dikancingkan semua. Orang Arab kalau baju kan 3, misalnya ada kaos dalam, ada baju, setelah itu ada apa? Jubah. Ini jelas. Wa kana qamisuhu masdudal azror. Kadang Nabi itu ya kancingnya dibenekno kabeh. Wa rubbama khalla al azror fi shalat wa ghiriha. Kadang ya bledah enggak dibenekno.
Kok ki Jawa ya ki Jawa. Tapi lagi Jawa malah benike gak pas. Jadi Nabi itu begitu mudah. Lu jelas tak takbire. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Jadi kancing-kancingnya terpasang. Gamane bener. Warubbama halal asrar, kadang kancingnya terbuka. Fi sholat wa ghairiha. Saat sholat maupun di luar. Kayak apa mudahnya Rasulullah. Saiki wong dure iso ngaji, kaya Rasulullah itu satu tipikal. Sholat Jumatan kokonan kabeh, seragam kabeh. Nah orang ngono sawangane ora. Lah saiki sing lagi dadi satpam wae sholat terus piye? Sing pegawe Indomaret wis seragam wae sholat. Kok saiki kok sholat wis seragam, panggonan takwa kabeh. Mbok lambine bawa merah roh. Ora usah ngono sing nang jaga Indomaret macak ngono wae salat yo nang salat sing jaga SPBU sagam ngono wae salat yo salat gampang. Karena Nabi juga gampang saja. Pakai putih ya pernah, pakai hitam ya pernah, kancingan ya pernah, ada kancingan ya pernah. Semudah itu. Nah ini sama dengan ngaji. Ini kitab Ihya dan saya tahu padanan ini di Bukhari di Musnad Ahmad. Saya jamin ini secara riwayat tidak masalah. Ya tentu saya ulang lagi ya, semua itu ada ukurannya. Mulane kula seneng ana Habib yang jubah iki seneng ngiling-ngilingan sunah Rasul. Kemudian ganteng ya pantes. Niru Nabi wong putune. Lah aku iku seniru wong Jawa ae wis ditetir Jawa wis pokoke salat kancingan kadang ya ora kancingan kemudian bar diamuk bojone jamaah ya ngancine keliru-keliru apa. Sementing takbir aja keliru. Paham ya kok nang apa kabar wis bar. Ini jelas ya. Jadi wakana qamisuhu masdudal asrar wa rubbama halal asrar fi sholat wa ghairiha. Jadi ini kalau minta sekali ya bahwa sifat-sifat Rasulullah seperti ini membuktikan bahwa benar-benar rahmatan Allah. Jadi semudah itu. Ya, semudah itu. Tapi yang jelas kalau minta tadi yang bab dakwah ya, metode dakwah apapun itu tanggung jawab yang dakwah. Meskipun dengan servis tidak apa-apa. Yang penting dadekno kebaikan. Jadi nggak apa-apa. Kalau anak kita baiknya karena kita kasih uang, kita kasih. Nah dia belum sholat karena dikasih uang, kita kasih. Lama-lama sholat tak jadi kebutuhan. Kalau diceritani Mbah Mun ini kisah nyata. Sengarang anak itu tak wali abda. Beliau punya guru wali abda. Lah dhisik iku ora wong cek saleh, saiki kan wong bulet. Iku nak kepengin roh cawe wedok. Nah saiki roh kepengin roh cawe wedok kan gampang, morok rapatan wis ning kafe. Dhisik iku kepengin roh cawe wedok kene kudu ibu-ibu tukang ngurusi bayi. Dene santri kurang ajar, kepengin roh ninge. Cara adat kiai iku anake kiai jenenge apa? Ninge. Iku ibu-ibu dadi bakul bayi. Mergo sing roh ninge pas andukan, pas sarungan tok yo kira-kira bangsa kiwasan jeding. Napa kawasan apa? Nah ning jaba ora wis brukut. Dene ora kepengin roh sing brukut, kepengin roh. Gak kurang ajar ta. Singkat cerita dene ibu-ibu bakul apa? Bakul banyu dhisik kan gak ono selang ya dipikul dilebokno. Jeding. Ya mungkin kadang ninge ape adus ra jilbaban, mungkin kadang jenenge ning jero omah. Lah kiai ini ku wali abdal sing di omah wali abdal. Ya ora nek santrine kurang ajar ya ora. Ya dibaro. Wong cara dekne enak untuk rega murah. Dadi wis dinikmati wae. Dadi wali ku ana kesalahane wong ya dinikmati wae. Regane murah wae, angsal sementing kula nu langganane teng mriki. Lah kok gak liya mboten ngitmai kiai ya. Padahal niate elek. Niate ku elek. Warang berbulan-bulan, ya ini gak reaksi. Mangkel. Kok gak ono reaksi iki piye? Sesuk diceluk. Jong aku ora niat, mengko ora seneng anakku. Nggih. Pengen bapakno, kula rabi. Tak rewangi ngeten mugi kula seneng anake. Iya ora apa-apa, ana syarat. Kowe jamaah ning Masjid Haram. Gurune Abu Bakar satu uripe ning Masjid Haram. Jamaah iso sof awal 40 dina pas. Engko tak pek mantu. Nggih siap. Jamaah 40 dina, engko ngarep. Sof awal engko ngarep ning Masjid Haram. Barang bar hari ke-40 digandeng ke guru nisan. Ada yang mulai tak akad. Tak mau mulai ning nggonku. Wonten apa tak akadno mbek anakku. Wong janji. Lah kok jenengan akadno? Ya kan opae jamaah 40 ngamuk. Nyek tiyang salat gemonto opah bojo. Kula salat mun hari kedua ketiga pun lali mbek anake. Jenengan
Wis kebutuhan dadi saleh sahabat. Ngenyek wong. Gak gelem-gelem. Mboten. Wes gak gelem-gelem tenan. Minggat. Mergo mau ngenyek wong. Salat diterima untuk. Wes akhirnya bar. Piye gitu. Nanti anak-anak kita setelah kita servis khasnya cacile, nanti total fitnya akan makan. Karena ini kalimatul hak. Kalimat yang punya eksistensi nyata. Pasti akan dicerna oleh akal yang hak. Dan nanti ketemu hak. Jadi gampangnya ini, Jom, gue nak garap pempes bener tak kayak di 10.000. Terus garap 2 ditambah 2, 4. Garap 3 tambah 3, 6. Dia garap bener karena kamu servis. Suatu saat kamu servis tapi wis dewasa. Apa terus ditulis 2 tambah 2, 15. Lu kok 15, gara dikei duit. Nggak akan begitu, karena kebenaran sejati pasti diterima oleh A. Paham? Paham tenan to? Paham ya? Singkat cerita, bareng bocah putus asa dirabekno to digoleki, dibaro, wis ikhlas tenan momo paranine. Jom saiki kowe tak dadekno mantuku mergo ikhlasen. Nggih, terus dadi mantune. Piye gitu aja. Tapi yo kasil lah kena dadi mantu. Akhirnya kiai ini sing Ustaz Jom bihak ke ikhlas itu saya ke ikhlas kan dimantu ikhlas akhirnya jadi mantu nih tapi lewat jalur yang berbeda. Mengenai pulau suwone jadi dakwah ora usah nganggo pikiranmu dhewe, nganggo rasa. Nganggo napa? Rasa. Kebenaran harus kita perjuangkan meskipun dengan subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallah